Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukki sipada nawainreng umuru, wettu masagena, makkotoropi matteppe. Atau pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka itu mancaji ta'ala lattama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua. Namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perluna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala meringngi teppe, degaga cau itu kokoi Puang Allah Ta'ala illau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingnge atie. Jadi Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Illaui ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujuang kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilingna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilingna jabatangnge. Pakabiling-pilingna yasengnge abbatireng. Eka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niatta napuangi. Itu bahaya. Makanya sini teman-teman lebih kengke hadiri, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yunri mangillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini 10% pun kalau dia hafal. Tapi imangnya napalah. Makanya de gurutta nalai sara itu, makanya ko maddoangi pa imang accoi ko. Siagami paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi Imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to millau doangnge sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi biri appalang. Ini penting sini teman-teman lebih ke hadire. Kita dulu yang di pesantren, liwa riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Okkali mite gurutta Parama. Liwa riota ko gurutta mancaji imang wettuero, sebab de'na turi wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau seddi panrita nillau doangki nanraja. Saya ulangi ini, pentingnya doa ini. Yakkattai lagi lo millau barakka paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena namappassampajang, dena najillau nasaba magai. Mallariade niro sini tomatoa malebbikkeng ki hadire. Pak, de jadi risseng makkeda agar napogau Nabitta ko pura massempajang tauwe. Iyagar Nabitta ko pura mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab degaga HP wettuero. Itu. Ya, kalau Nabitta ko pura mabbere selleng langsung ga massu lo TV. Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus shalah." Ya ko pura ko massempajang, fazkurullah, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala. Wa qiyaman, imma ging ko tettong-tettong. Wa qu'udan, tuda-tuda, wa ala junubikum, yarega engka ki liwu-liwu. Berzikir. Ini ayat. Itu namakkeda massempajang te perlu berzikir. Terus perlu dipahami. Iyatu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau iya engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu namegana waramparanna tena rajin lo masigi, make ga tu sikoka waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de tolo masigi'na ko purani battawe. Maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji, tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sini tomatoa malebbi kengka hadere, matanre seno to dega sarana. Tena sempajang, dega sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Nah, iya metto tu yakko engka ATK tuli mabbere jama, tabe semi temappini. Iya metto tu ko engka ATK e nia e melo mabbere jama, namo pekko rajinna jama-jamangnge tuli engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De lo masigi. Mangotoki narapi wettunna tuli engka metto kalena tabi masigi e, nappa sempajang tau. Nasa magi iya metto ri assureng pole bolata makkeda de. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu ringkeru niat terus? Pada metu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mania pole bolana massu turi melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pasae ko de nakalasi. Makko mitturu nassurengngi ro pole bolana. Itu makkeda meka matu langge olakku. Meka matu kurang meterekku. Ai tabe, de namulolongi dalle ko de majasi pa, apa makko mitturu puniaka pole bolata. Itu. Napura mettopi nettokang atiro makkeda lo jasi pakko je matu. Yang de wakkoro de namega usaro, ina to de makkoro de lo mega musaro, pak turi makko mitturu ate katta massu pole bolai. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Jadi tatuntung lo masigi, Puang. Kamu teru bali bolaku, kuwiti loppo. Ini tiba masigi, Puang. Iya, sibuk tuli jama-jama ban urusu. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Coba sini teman-teman lebih kengke hadir. Iya, ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu, sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tapi wedding makkuduali ro. Idi mani nonroi, iya ko jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake mattulu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, niat madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki, de nagaga iya uruntu pemimpin makkukke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Siri i. Itu. Iyaro lagi lo lalla bolana tauwe makkeda magamutu sappu kamu werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi di gawerrana. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Magaro Umar bin Abdul Aziz, mungkin biasa mana tingkalinga ceritanna. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddei. Apa idi namo pala mere pake tullo pasa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu kuluwali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu pada rupa tau magampang ladde. Ko idi tu pungga melo mattulu je, Pak. Ya wani, Pak, jallo tayo tu, weh. Anu cedde ro, Bu. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko potong penggawa. Makkuturu ko punggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mau makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, maggalecce, ka gurukku biasa ya, rakkaki je ko lagalecce wettangnge. Malampe kanukunna. Iya, kato guru menerima ketti. Dek ku pakkutoni. Masikku ni. Tambeni bangku massepe, nappa ni. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangngi tauwe. Sembarang melo igorengngi tauwe. Iya. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta bertanggung jawab tentang rakyatnya, imam diminta bertanggung jawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawaban terhadap istrinya dan anak-anaknya. Kongka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Mau tanya anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna, iya. Ko makanja ampina, ko kamporo." Lino lettu akhirat, nappa muna kabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah, Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padahal muncul kesombongan. Sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi alena. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na dena ceddemi pasukan bergajah makkeda 10, 20. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah. "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tanah. Iya, tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tanah manu' dalam tafsirnya. Iyaro tekke tanah, iya ko naddempereng iyaro manu' pada bonge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancuru manengngi ro pasukang bergajae pada daung-daungnge pura nanre ule. Banyak hikmah sebenarnya di sini, makkeda ko engka tau maseng alena mawatang, padahal muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Iya, apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang musolangi. Iya. Nah. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. Degaga tu mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturunan di gurutta naseng itu Baitullah yang kami tu palla'na. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi gurutta Yunus Bintang apa? Oleh Singkang. Yako yulle male sara nasengngi ro ibacangngi bolae ro subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tommi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman lebih keng hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana warang-parangnge. Sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, salah cedde na Puang Allah Ta'ala na mancaji bali dong di sini, teman-teman lebih keng hadiri. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi kengki hadiri, depa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo kita takkalupa. Dari sembarang mi podangngi tauwe, sembarang mi gorengngi tauwe, hati-hati. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, yakko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iya. Makkeda ero matu terekam maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Terekam makkukkue kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di, padahal degaga biasa makkoro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bayi to ke televisi makkatenni aki, aga jiro nakkatenni Yusuf Kalla. Anu, apa di sini dia makan kepelihasang HP. Asa pa kampung-kampung mi masepe. Wettunna ro SD ki, ih, ko Yusuf Kalla makkatenni HP. Makkukkuewe lettu'ni ko, Pak. Iya biasa, mattelepon ke kabala'na, de nametta biccu, si de siga kabala'na, de nametta engka si gambara'na tau, de nametta engka ni maccurita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura, cek makanja ni rita, waktu tes SD, SMP. Makkukkue pake, suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan, kasi matu makanja na iye. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, yako melo mete makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengngi mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerrangki, weh, tassala ka jero pale selama ini. Talliwa ka jero pale selama ini dan sebagainya. Mage, engka rupa lebih-lebih dari Allah Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukkue pasti panrasa-rasa tau. Ya. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Ya, rupanna segala macam cara. Ena tania teppe, ih, laba, ih. Ena de tu mappikkiri madeceng makkeda ero jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa kami nda alhamdulillah ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bapak sekalian? Berubah akidah. Hati-hati. Engki sining tomatoa malebbi, engki hadiri mega turu millau doang iya wenni. Ada millau doangi punggawana. Engka turu sining tomatoa malebbi, engki hadiri salah gunakan. Macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini mani bawa nonroi. Itu. Nah, iyanaro kanja'na yako engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja itu melanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole ka tancumpurai. Maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo nasu sas gara-gara kasa toddo ka de nasiwada bine sampai masserang. Wih, manengka? Nasakkarna beda pilihan ni. Adakku iyana tu jadi kacau cilaki gara-gara toddo ka lepaja matoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri-kiri mega wasengngi. Paja mattoddo, apa masserangi sibawa benena. Gara-gara aga? Gara-gara toddokeng. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi bersyukur sedding. Nasaba kongkani tu ateka turi mello masigi, teppa na iya tu, innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man aman, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkeda engka to mallolisi lo masigi, jallo manessa to mateppa, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda syukur ki di, alhamdulillah nasani Puang Allah Ta'ala to mateppa. Gitu. Nah, makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta naringi Puang Allah Ta'ala, coba gari kipakkugina madeceng. Ipake mattulung. Sumbang, bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipulu waramparana. Engkani hatello millau ko bolana. Kapuru bilinrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Iya. Laiko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa urampe di ceramai, makkeda, ya kutu jokka lo Makassar, kutappung kaleppa masigi leppa, kesempatan itu. Ya. Kutu leppa siddi masigi, kesempatan ki massumbang, 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu, kutu masigi itu. Tette'ni lolongki appalang salama nonre tauwe massempajang, tette'ni mangaliri appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5.000 mittama sumbangan to ko masigi e, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto toli pasti dia masih kesempatan tu. Iya, de narisempajang sangadi lattuki mate ipejja mo pagero to de. Tapi engka kesempatan, ko komi kampung tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tollo Makassar, tollo Palu, siaga masigi leppang, imagi leppang kena sebab buan hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah. Manasa ko massumbang ni 10.000, taniakan ni 5.000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi, mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko dena pammasigi. Natoppoki toni keddi, beddi, dena gaga sumbanganna ko masigi e. Itu. Makkotoro idi makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warang-warangnge, aja ni renno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma terrenno wija-wijatta matu makkeda, "Kamana aku matu massumbaka?" Pekko kasi ko tappa nakennai peddi, pettana susah. Iya, padahal miskin. Padahal ini selesai barang-barang oke, Pak. Itu. Silalo-lalona tedi tamacawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Patena tu Puang Allah Ta'ala male waramparang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnonni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasai, pake bang maccenni mabbura lettu Singapura, cappu waramparangnge de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, wih, makko pole carana Puang Allah Ta'ala male waramparanna. Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottoro digala satta, mana ke digala sakku tuli mapeddi ko e. Engka tu mapeddi ko naseng. Lettu ka Singapura, maddatu juta ni naseng pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, laminni saraleta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng iya, naseng, nukkuro keluarga naseng, purani nanu maneng anakna ustaz, sipulungi naseng anakna, makkukkoe na elo maneng kome. Tumi bagaimana? Matoa na. Jadi male galungnge engka sertifikatna. Jadi male bola ke otoe. Pamaling. Apa engka mate siddi ke jolo, made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi hetto, Bapak. Makkeda bapakna ada, ni mabbagiang ero tawaku ero. Yo dibagi ero. Makkeda anakna, megi ga maggalung. Na matoani. Jadi de je mi maggalung na, meka balu sesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati, nigi-nigi imang, iya toro male ise'na. Makkeda maneng ka makkoro, makkeda, iya apa pole nako mate ka baja sangadi ku mallupai maneng, taro na mallupai nampe wala mini tawaku. Aja kamma bagaimana ngina lokko idi tanyameng-nyamengi tallupai ka, na iya manrasa-rasaiwi. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega bage-bage, ya apa jiko dimittu gai bage-bage. Itu ka serata. Iya rumah nahu mega mi bage-bage. Iya. Bahkan engka lammu nyawa podangi tu mata kada wi matoa aja tapi kuni ko mate ka, makkeda na mate mukki je bawa na mega muka je baga je. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi, iya makkukkoe, Pak, talamenni saraleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja we pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki nilo doang, massumbangi napatujuiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonroi keddi namo alena tanassumbang to. Begitu. Jadi lebih ko isaremini aleta kesempatan besar ini Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja teragu. Ya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul asumba nih bawah aja. Itu saya yakin. Ya. Nah, aja kamma tasesse aleta bos sekalian. Nah, liwa tu sesse kalewe nasaba engka weddingi pakkeguna, na deni pakkeguna, liwa tu sesse aleta. Itu. Melo pasai binina. Kede bini tu manguto. Makkeda maka wata parkir ni. Aja na. Maka wata bissengen naga. Diganti motor. Senna massu pole balanca, make ke balanca na. Makkeda memang. Di pada juga na binina, makkeda memang. Bantu manguto, menyamang mani taru barang. Jadi mau na. Kagu makui. Kede riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna kada memang aga ko makkoi, mercak mana lettu ilalang. Mo icoi mercak tu. De na paja manenna, de pa nalettu bolana, nabosi. Makkeda memang. Aga ko makkoi nasa bosi, engka oto de na ipake, de na metta yolo ki buru na oto. Maksudna ro bahasaku sini tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka to ni seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massedekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Nituji tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta ditu. Jabatatta makkoro toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkada apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau pura to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita, kutu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, de napaja curita madeceng tu. mate kasi, tena tu tau tu luar biasa, bessana, kanja'ni tu magala, matulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja curita kasi. Walaupun semua itu tidak boleh, tapi pasti tau bumba iyaro babaero. Iya, iyana tau nasami de nengka nubba ko masigi. Ponggawa panjahat tu pa. Aga nako makkero. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkero. Nasaba ipernoki paringerrang iyaro gangka wissengngi ro pulakiro. Dan saya berusaha sekali apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Massepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Memang tu. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun ya ketoro, nyawa ustaz sih. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku mau ceki melli oto. Nengka duita. Itu. Oto lupu sinaseng. Ini bahaya. Sini teman-teman lebih kengke hati. Itu. Nah, dengan keyakinan, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Selama makanja ini anta, insya Allah, membangun masigi, masuk masigi, insya Allah talolongeng itu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangun masigi e, pakanjaki masigi e, massumbari masigi e, pesantren e, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih tinggi hadirin. Jadi, itu naga, talaminni salah kita mungkin. Jadikan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi, pamase. De na cedde mi tau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba waramparanna. Nih. Bahkan tu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memanni pitangnge ro sumbangenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna ipitangngi onroanna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitamana sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Jadi, wettunna namate Bapak Ibu yang hadir, purani cemme, walunni, meni antra loki burue, aga naseng Nabitta, "Fa in kanat salihah," yakko iro tau, tau madeceng, qala, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Palettu kasiga ki burue, bawa kasiga. Magai? Sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Kalau itu ko jajini bolata, samana tapa meloki monroiwi ko itu, jaji toga di bolaku, samana masih kimi monroiwi, tuluna ji siga monroi, Pak, jajini. Leppa ni seumpamanya. Ina ko tu mana apa sekalian. Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni, palettu kasiga, bawa kasiga." Ina tidak kena gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, maka dia ko to makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekkoni ko penjahat mate gurutta, nasaba lemma toi siga." Makkeda magi, "Kamma namini yaseng Puangnge callai, nengka mopi monro baddang ko lino, napaccioi tau tuewe." Lemma toi siga. Cuma teriakannya apa? "Fa in kanat ghaira salihah," yakoro to matewe tania to madeceng, ya, orang yang, apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga naseng, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" Wekin ro kaji kasi melo mubawa, Puangnge, manrasa tongeng ai, pusai. Iya. Magi na pusa sini teman-teman lebih kengka diri. Mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doa ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga coy tu Puang Allah Ta'ala yunrimmi mellau doa, serekkuammengngi napattette i teppetta ri arota, sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.